Awen ti panagtutudon, tiyempo meten ti panagmumula ti pagay, ngem kagiddan daytoy ti panagguarda iti bisukol, amang dadael kadagiti mula. Maibasar iti panagadal, dakkel akatulungan dagiti itik, iti panakaawan ti presensya dagiti bisukol, iti kapagayan. Iti sidong ti agroecology farming system ti Department of Agriculture. 1,000 heads nga itik, tinaited iti poblasyon, Laplapog, Lumaba, Apapaya Agroecology Indigenous Farmers and Fisherfolks Association, iti iliti Villaviciosa. Agroecology ko nata yung amin ma'am kat base iti nature. So ti problema tayo amin nga farmers nga maysa is DJ kaado iti golden kohol iti pagkapagayan kin roroot ket tatangaminan ket adda ti labor shortages tayo ket based on research daytoy ngamin itik ket agkaan iti golden kohol kin agkaan met ti ruot kin kasla i-cultivate na payan dagitay kapagayan tayo ma'am. Idi napalabas atawen ana ite dagiti itik ken iti umay a panagmumula ti pagay ti damo a padasen ti asosasyon ti panangbulos dagiti itik. Dapat dayjay itik agparis da iti age iti dayjay pagay. Kasi no dayjay dakkelan ma'am jay itik ka kanen jay pagay. So dapat no mano jay age na jay dayjay may transplant nga pagay kas jay met lang ti age na dayjay itik tapno agsabay da nga dumakkel ma'am. Bali no makita dayjay ka adon ti roroot ma'am iso dayjay maibulos iti dagiti piyek nga itik. Tapos agsublida met laeng ma'am nga agapon ti malem. So no awanen no nadalos di kapagayan haan nga maipanen ma'am dayjay itik tayo jay. In kaso ngagbalaygi daytoy, panggep ti LGU nga adaptaren daytoy ken maiaplikar kadagiti dadduma a kataltalunan iti ili. 85% akasapulan ti bagi iti itik ti danum ken iti napalabas a kinabara ti panyempo na apektaran ti panagitlog da. Sila mariyatan ti kota dati sitwasyon ti napudot. No napudot sir, niya epekto na kadagiti itik. Ke siyempre ti panag-production man ke mapiktaran ngamin tada jay itlog asla malo kuada mo tin jay rasada ko mati ko ke kuan so ti pakakuan na nga pakadilian di ko ipanagitlog data slap da panagsarding na kasi ay pasapulat ako mati ko pana kay pastor da ngamin nagitoy tapno ko agkurang la jay nutrients di feeds nga maaladang madda ko ma sabali ko mga kanindas. Kasla ugali ngamin ti itik na may mayat jay ko may pre-range ti usto nga kuan ako ma. Siya ti may isa nga kuan. An nga may paspastor ngamin ta ko. Adamot mula mi ke ti aglawlaw na. Ag-spray kami magkakagura daw na ti makasa ti agas ma'am kaya chemical kasi ti pamarot met ma'am. At kami mo lang ma-encounter nga ko bali namin duwa da ngaminan nga nagkasyay nagpamarot ng so dayay agkwat itlog dan nga itlogan ta ko nasakit ti bagbagi da kasyay. Numan pan nagsardeng ti egg production nagiti itik gapo ti panagpamarot. Maibilang anayon a pagbiyagan dagiti miyembro ti asosasyon dagiti itlog ti itik a dumanon ti 30 at ti maapit da kada aldaw. Kalaksidan ti fresh egg, mapagbalin as salted egg, ken balot dagiti itlog ti itik. Ako dakkel mati may tulong na ma'am tayo isupay mga pangnaynayon ti kuami mat ang panayon namin pagkasla pagpraktisan mi mat payon ang kuan agkwati agnegosyo ti kasyayan itlog. Agpao ti talutawen ti productive life dagiti itik. Iti biyang ti LGU nangipaay dati 200,000 pesos iti asosasyon ken nausar para iti poultry housing. Nagpatinggameten ti panangted ti BA ti libre a feeds iti grupo. Ken tinurnongdan a naglakwan ti pangal-alaanda para ti kanen dagiti tarakenda. Banag akid daw da iti dole a maprubaran ti livelihood project nga inaplikaranda. Jessica Boreta, Balitang Solid North.